muwahhid mentauhidkan Tuhan, penuh hatinya dalam Tuhan, tidak ada lain dalam Tuhan, ingat dalam Tuhan aja. Dan yang tidak suka kada ada cinta melainkan dalam Tuhan, dan kada rasa senang namun kada menyebut hati menyebut Tuhan, dan kada takutan hati melainkan dalam Tuhan aja. Ini orang wali besar dan tidak mengharap rezeki daripada yang lainnya, kada ada sama sekali, dan kada ada memandang sesuatu melainkan memandang semuanya perbuatan Tuhan. Lamun nang kayak ini bahati orang sudah kayak ini tadi, hatinya kada lain melainkan Tuhan aja, maka segera tauzil aurat yang mestinya itu, maka tidak berhajat kepada di macam-macam bulit-bulitan lagi. Itu sudah hatinya sudah dalam Tuhan semuanya aurat. Bal wirduhu ba'dal maktubati, wulidnya sembahyang wajib sudah sembahyang, udul qalbi hadir, hati dalam Tuhan itu sudah habis, ada apa-apa lagi. Ma'allah fi kulli hal fala yaqtul fi qalbi amrun, tidak ada segala di hatinya urusan apa-apa, wala qra'u sam'ahu fa qari'un, dan kada mengetok pendengarannya apa-apa, wala yalul basuri la'un, dan tidak nyata bagi penglihatnya apa-apa, illa kana lahu fihi ibatun, adalah bagi orang tiba di barang dan menjadi tiba melihat mata, melihat langit, melihat sapi, menjadi ikibaran loh inya, lalu inya insaf lalu ingat orang Tuhan ini sebenarnya. Nah ini tadi, ini ulahan Tuhan. Tanda ini kalau bisa berjalan kayak manusia, ini bisa berjalan manusia. Itu sebenarnya jadi pikirannya, jadi mengiktibar bagi diri ini tadi. Kerananya sebenarnya Tuhan, ingat Tuhan. Wafikratun, dan jadi pikiran. Falata menyazu indahu ibadatun min alibat. Kada ada berbeza ibadat dan ibadat. Sebenarnya melihat jadi ibadatnya. Melihat ini sapi kah? Oh sapi ini diulah oleh Tuhan. Jadi kali diberi akal, manusia diberi akal, maka itu tadi mau tunduk pulang. Ini semuanya ada hikmatnya. Itu tadi ada hikmatnya semuanya. Ini menjadi pikiran. Sebenarnya ibadat sama kekuasaan Tuhan mal. وهذا منتهى درجة الصديقين ولا وصول إليها إلا بعد ترتيب الأوراد والمواظبة عليها دهرا طويلا. Inilah penghabisan derajat orang siddiqin, derajat orang yang tinggi-tinggi, siddiqin, bukan siddiq dan lain-lainnya, yaitu garannya inilah penghabisannya. Tidak ada melainkan Tuhan aja di hatinya. Dalam melihat ini semuanya bisa memikirkan, larinya semuanya kepada Tuhan, dan kadang memandang yaitu dan tidak bisa sampai kepadanya. Kita hendak derajat nangka ini tadi bisa sampai illa ba'da tilawah, diatur wilitan, enggak diatur wilitan kan dikuasai bang jadi sebuku hati enggak Tuhan, senang Tuhan hati, kada ada lain ini melainkan Tuhan aja. Itu kalau bisa enggak diatur dulu wilitan sin himatan, hanya lebih diberi oleh Tuhan, karena insyaallah artinya itu hati ingat Tuhan semuanya, dan apa yang dilihatnya menjadi itibaran, menjadi pikiran yang membawa kepada ingat Tuhan. Tapi wilitan dulu dikuati, wal muwazabati alaiha dahran tawilan, mengekali atasnya itu tadi masa nang sinawasan, baik-baik wilit berapa ini tadi hanya bisa dapat nang ini tadi hati nang kayak ini tadi enggak bisa. Wa alamatu Allah yaqtulam bi qalbihi ma'asiyat. Alamatnya jangan itu ya. Alamatnya nang orang nang dapat ini tadi, usulnya tadi, yaitu tadi tidak ada bergerak di hatinya siwasil maksiatun wala tuzajuhu hawajimul ahwal. Kada ada bergerak hatinya maksiat, kada ada. Itu alamatnya dah. Satu, dan tidak menggoncangkan kepadanya hawajimul ahwal, pendatang segala hal apa-apa ini susah, senang, demikian juara, kada ada pendatang apa-apa hatinya. Tetap, nah itu alamatnya hati itu kepada Tuhan aja, kada ada lain. Tuhan ini tadi. Nah ini kurang besar-besar kayak itu. Wa anna yurzaqu hadhil, siapa bisa diberi ini martabat hadhil batu, wa anna yurzaqu hadhil bata. Aku lu ada tiap orang dapatlah. Kalau bisa enggak ada orang-orang yang kayak ini tadi. Tetap akan aja ulitannya banyak, tetapnya banyak upaya ta'ayyan wala kafat. Demi itu ya ta'ayyan
tetaplah ia semuanya manusia tartibul aurat, diatur aja wilitan tundungan kuasa banyak-banyak pada kadar yang telah lalu sudah disebutkan. InsyaAllah ada mempunyai hati karena terpikir apa aja yang melihatnya hingga kembalinya kepada Tuhan semuanya ini tadi kalau bisa tidak diatur wilitan sama karena seperti yang kami seperti tadi. وأما العبد المتجرد للعبادة الذي لا شغل له غيرها ولا ترك عبادة لا جلس بطالا. Adapun orang beribadat, kalau ada berusaha, kalau berapa, kok semata-mata nak ibadat, dan kalau ada pekerjaan lain daripada ibadat, namun ini meninggalkan ibadat, jadi itu kalau ia batalan, dia malas kosong, tak ada bisi pekerjaan apa-apa. Pekerjaannya ibadat beragam sudah ada. Beribadat, bahamnya kalau beribadat, kan bisa kerja di mana ini tadi. Beribadat dia pahak, habis akan waktu tadi, urusan sembahyang, urusan qiraat bacaan, orang baca tasbih, baca Quran, pada sembahyang, waktu sembahyang berdiri, baca Quran, hafal, kalau apa ya baca Quran, tadabbur memikirkan, makna-maknanya orang tahu. Tajma'ul jami'ah kullah tajmi'ah yaitu tadi wa maqam tajma'ul jami'ah mengumpulkanlah ia ini tadi waktu Quran fi shalah qaiman teman-teman tajma'ul jami'ah mengumpulkan semuanya namun bisa membaca Quran ini tadi dalam sembahyang terkumpul semuanya itu tadi yang wiridan membacaan sholat apa itu tadi tasbih apa semuanya di situ walakin rubban ta'simu Allah ta'ala zalik tapi terkadang ada kuasa mengekali yang kayak itu tadi waktu itu jadi mutadalah Allah ta'ala Allah ta'ala fal abdul yaqtarib ikhtilafi halisya pendeknya abdulnya menurut macam-macam manusia apa terus وينظر المريد إلى قلبه فيما يراه أشد تأثيرا فيه فليواظب عليها فإن مقصود أراد تزكية القلب وتطهيره وتحليته بذكر الله تعالى. Walhasil manusia bermacam-macam, maka dipandanglah lamun orang hendak menghendaki jalan akhirat, lihat di hati nyawa. Apa yang merasa seorang akan melihat seorang akan itu hati lebih memberi bekas rasanya, lebih rasa insaf benar, rasa ingat benar kekali. Itu aja sudah habis. Kalau kuasa dah nak menetapkan wirid tasbih aja, wirid apa, nang mana nang rasa mantap di hati nyawa, nang rasa berbekas, rasa insaf hati nyawa, rasa ingat lawan Tuhan, rasa ingat kesalahan lawan Tuhan apa itu. Nah itu kekali. Apa maksud aurat? Karena maksud wiridan apa orang? Membersihkan hati, wa tadhiruhu dan menyucikan hati, wa tahliyatu bi dzikrillah, berpakaianlah ia dengan zikir Allah. Karena maksudan itu wiridan supaya hati bersih, supaya itu tadi hati ingatlah berpakaian untuk artinya ingatlah Tuhan. Idza hassa bi malamatin minhu, namun orang merasa yaitu tadi rasa malas minhu daripada wirid, rasa malas kalian takirilah balik ke lain itu aja. Rasa malas ini baca balik ke lain, apa berarti tasbih kah, sembahyang kah, itu maksudnya kalau ada gawian apa wa lidzakarna karena aswabul itu sebab itu adalah ia aswab yang lebih benarnya, yang lebih tepatnya, lebih tepat yaitu tadi khalqit tawzi'u hadhil khairat, yaitu tadi membagi kebaikan ini tadi, sembahyang, berwirid, tasbih apa itu tadi, itu dibagi al-awqat waktu. Jadi jangan supaya masuk karena waktu ini bagi waktu ini waktu ini supaya jangan malas. Namun diantam satu nih itu suatu waktu aja karena bisa malas. Jadi dibagi ini baca Quran di waktu karena bertasbih di waktu nah ini di waktu dibagi apa supaya jangan malas. Kama sabaqali annal malal